Республика башлығы Ради Хабиров Башқұртстандың халық ядусыһы Нығыман Мусиндың 90 яшын билдәләү тураһындағы указға қол қойды. Документқа ярашылы әдиптің олы юбилейына арналған саралар үткәрелә. Шулай ук күренекле ядусының туган тиеге Ишембай районы Кулгын авылындагы урта дөйем белем бирү мәктәбе ядусының исемен йөртәсәге тураһында ла билдәле булды. Нығман Сөләйман улын без дә ихлас күңелдән котлайбыз, сәламәтлек теләйбез. Шундай шәхестәр менән бер дәвердә яшәү безнең өчен олы горурлык. Бик килешәм. Хәзердә икенче көндәк темаларга күсәбез. 6нчы Бөтә дөнья фольклориадаһының бүген үкенескә каршымы, әле әдрәк арттымы, Илгиз? Әдрәк бар. Адакы көне ябу тантанаһы ла бик кызык булмакчы. Бераздан бер адна дәвам иткән фестивальгә йомгак яһау өчен студияга кунакка Республика халык иҗаты үзәгенең генераль директоры Артур Алибаковты сакырдык һәм Артур Айдар улы менән һөйләшеп алайгы. Фестиваль ничек килеп сыктымы, юкмы икән? Хәерле иртә, һаумыгыз. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Дөнья кимәлендә зур эште башкарды безнең республика. Bir adına davamında görülген festival нинди тәэсираттар калдырды, нинди уйдарға калдырды? Мына Алла уйга бүгін 11 сағатта 30 минутта біз һәрбір келген коллективтің милли делегаты менен очрашу буласак. Соңғы біз мында һәрбір коллективка әзерленген махсус бүлектер, махсус призлар дип әйтәйек. Һәм ошо фестивальдың грамоталарын бирәсәк без. Буга тиклем без көндәлек рәвештә кискелек, мына һәр үзегездә беләсез, көндә совещаниелар булып торды, безнең кәңәшмәләр, гостиницаларда, урындагы. Без үзебез ниндәйдер бер хыгымта яһай алмайбыз, чөнки без оештыручы буларак, без тик фольклорның максаты үтәлешенә без юнәлеп эшләнек. Шуңа күрә беренчедән әйтергә кирәк, без үзебезнең максатыбызга ирештек. Һәм ошонда авыр мәлдә, пандемия мәлендә без үзебезнең республикага, Россиядә 37 илде кабул итеп, хәүфһез рәвештә аны үткәрү безнең төп максаттар иде. Филипп Басан әйтмешләй, кисә менә элеккегөн аралаштык. Әлбиттә бик югары кимәлдә асыл тантанаһына килгәндә ул әйтте инде безгә, менә үзенең урынбасарларына әйтте, президент буларак, шул милли делегаттарга әйтте, бындай асыл тантананы башка баргасында күрмәйсәк дип. Шуңа күрә без оештыручы буларак әйтер идек, безнең өчен фольклорда бүгендән тамамланмай, чөнки һәрбер коллектив агзаһы үз йортына кайтып еткәс кенә хәүфһез рәвештә шунда гына безнең фольклорда тамамлана. Алла бирһә, менә киләһе атнала иртәгәннән башлап улар кайтырга сагасактар. Кемдер бер көн эчендә кайтып үтәсәк, кемдер 3 сутка. Шуңа күрә Алла бирһә, атна адагында безнең менә бер дөйем хыгымта буласак. Ябау тантанаһы ла бик сагы булмакчы. Бүген кайда нисәлә тамашачыларга килергә карарга мөмкин? Коллективтарга килгәндә безнең саралар 10 сәгатьтә 30 минутта башлана. Безнең дөйем фото төшү буласак, безнең төп майданның каршыһында. Шуны инде без әйтеп үтәбезсә, милли делегаттар менән очрашу буласак, килешүләр буласак һәм истәлек капсула буласак, безнең ана фольклорда, ошо фольклорданың катнашучыларыннан махсус рәвештә хат буласак, киләһе фольклорда катнашучыларына, чөнки без ышанабыз инде пандемия тиздән бөтер дип, һәм менә шу пандемия вакытында үткән сарынан бер теге хат буласак безнең киләһе буынга дип әйтәйек инде. Һәм кискелек сәгать 12 сәгатьтә безнең төп майданда саралар башланасак, ул УМПОның 50 еллык юбилейына килгән һәм безнең фольклорданың катнашучыларын сәламләргә пилотташ төркеме русский витязи киләсәк, ул Өфөлә һәм Башкортстанда беренче тапкыр әлбиттә безнең катнашучыларга бик кызыклы буласак. Шуннан башлап инде безнең концерттар дәвам итәсәк. Бүген безнең Өфөлә 18 коллектив сыгыш яһаячак, чөнки асыл тантанаһында 4 көндә ярты коллективтар сыгыш яһаган, бүген ярты коллектив сыгыш яһай. Шуңа күрә әйтергә кирәк, бүген легендар режиссер шул фольк-рок төркеме итәкчесе Эмир Кустурица безнең хедлайнер буласак, иң һуңында һәм әлбиттә зур салют менән тамамлансак. Шуңа тамашачыларга әйтергә кирәк, рәхим итегез, тик хәүфсезлек сараларын үтәргә онытмагыз. Bir adına davamında барды бул фестиваль иң сагу мәлдәрен искә төшерә. Безнең менә үзегез белән Илгиз. Иң сагу мәлдәр безнең фестиваль округтарда да булды. Ләкин дөйемләп тик айрым әйтергә булмай, чөнки һәрбер фольклор коллективы үзенчә кызык. Һәм үзләренең халык иҗады аша, йырдары, биюләре аша улар ничектер үзләренең сәламен, үзләренең ошо иҗатка һөюен җиткерергә тырыштылар. Дөйем әйткәндә, ул һәрбер
концерт майдансығы үдінсе уникаль болды. Шуға күрә мұнда айырып айтып болмай. Теге халықта айтылар бетінде ашаған білмей, тұраған біле деп. Шуға күрә һеҙҙә беләһегеҙ эстәлектәрен беҙҙә белә. Әммә беҙҙең ойоштороусылар максималь рәүештә тырыштылар. Шул ҡайһы бер бәләкәй генә булған хаталар да ситкә сыҡмаҫҡа тейешне һәм бына беҙ уға ирештек. Шуға күрә дөйөм әйткәндә сағыу моменттарға күп булды был сара. Ысынапта сит ил вәкилдәре башҡортса, рус йырҙарын башҡарыуы бик күңелде. Әлбиттә, мына ондай моменттар да бар. Шуан күп кенә мына Европа илдәре беҙҙең ярты коллективтары бар. Европа илдәренән булдылар. Шул тиклем беҙҙең юлдарыбыҙға һоҡланып, беҙҙә таҙа булыуына һәм юғары ойоштороу кимәле ул бит башлана беҙҙең аэропорттан башлап, беҙҙең микрофондар эшләүенә, шул уҡ музыка оборудование һәм башҡа. Сөнки беҙҙең фольклорҙың шарттары буйынса һәр бер концерт коллективы тере тауыш менән сығыш яһанылар. Ул беҙҙең генә, беҙҙең Башҡортостан коллективтары ла шулай уҡ булды. Шуға күрә бик ҡыҙыҡлы булды элекке мына бейеү коллективтары, беҙҙең данлыҡлы бейеү коллективтары, райондағы, ауылдағы бейеү коллективтары тере тауыш менән сығыш яһаудары. Ул бит инде һәр бер район үҙенә күрә яңы ансамбль булдырҙы, йә булмаһа элекке булған ансамбльдәрҙе тергеҙҙе. Шуға күрә мына беҙгә ул шул булып ҡаласаҡ. Сөнки Алла бирһә, фольклорҙы үтеп киткәндән һуң, ошо коллективтар беҙҙең тере тауыш менән артабанда сығыш яһаясаҡтар. Ҡалалар, райондарға йөрөттөгөҙ сит ил ҡунаҡтарын. Унда нисегерәк ҡаршы алдылар? Сит ил ҡунаҡтарының тәьҫораттары нисегерәк булды, бүлештеләр? Һәр бер район үҙенсә бик яҡшы итеп ҡаршы алырға тырышты. Сөнки беҙҙең 22 муниципалитет Өфөнән тыш ҡатнашты. Һәр бер колоннаны иртәнсәк үҙ майҙанына алып килер алдынан район сиктәрендә ҡаршы алып, район тураһында һөйләп, кемдер коллективтар менән ҙур итеп ҡаршы алды, кемдер ҡымыҙ менән ҡаршы алды. Ләкин коллективтар әйтәләр инде, бөтөн урында ҡымыҙ да сәксәк, бауырһаҡ, шуға күрә бик ҡыҙыҡ тиҙәр инде. Ҡымыҙ эсергә өйрәнеп киттеләр. Республика башлығы Ради Хабиров балалар араһында ла фольклориада уҙғарырға тигән идея тыуҙы. Был йүнәлештә ниндәй Беҙҙең асыу тантананан һуң ултырышта беҙҙең республика башлығы Ради Фәрит улы Хабиров менән СИОФ ойошмаһы президенты Филипп Басан менән бик тығыҙ тип әйтәйек, бик серьезный һөйләшеү булды. Бөгөн көндә ундай хәбәр бар, әммә ләкин уны беҙ тәҡдим итәсәкбеҙ, әгәр дә Ради Фәрит улы ысынлап та шундай идеяһы бар икән, ысынлап та шундай маҡсаты бар икән, беҙ уны Рәсәй Федерацияһына тәҡдим итәсәкбеҙ. Сөнки ул бер генә регионаны ҡабул итеп үҙенә ҡарар итә алмай. Сөнки беҙҙең СИОФ ойошмаһының Рәсәй секцияһы бар һәм әлбиттә Рәсәй Федерацияһы беҙгә ҡарар итергә тейеш. Беренсенән, икенсенән, әлбиттә балаларға беҙҙә Рәсәй Федерацияһында, Башҡортостанда ҡараш айырым. Ул хәүефһеҙлек яғынан күп саралар йәлеп итергә кәрәк буласаҡ. Шуға күрә уны төптән уйларға кәрәк. Бөгөн дә беҙ Филипп менән ул темаға һөйләшәсәкбеҙ. Сөнки быға тиклем балалар фольклориадаһы бер ҡайҙа ла, бер ҡасында үткәне юҡ. Шуға күрә ошо система булдырған хәлдә генә беҙ үҙебеҙгә шундай яуаплылыҡты алырға мөмкин буласаҡбыҙ дип уйлайбыҙ. Һәм быйылғы фольклориада тағылы нимәһе менән хәтерҙә ҡалыр? Моғайын да ул Гиннес рекордтар китабына инеү менән. Гиннес, дөрөҫөрәге Гиннес түгел, донъя рекордтары китабы. Беҙҙең 2 рекорд ҡуйылды бит инде. Бер хаработта иң күп милләт һәм иң күп илдәр тигән. Шуға күрә ул беҙҙең ошо сертификат милли музейҙа Алла бирһә мына икенсе аҙна беҙҙең ҙур выставка үтәсәк. Шунда беҙҙең фольклориаданың иң ҡыҙыҡлы мәлдәре, шул уҡ атрибутикалар, шул уҡ мына әйтәйек бөгөн иң ҡыҙыҡлы бер мәлдәрҙең береһе буласаҡ. Бөтөн илдәрҙән килгән тәңкәләрҙән тегелгән, эшләнгән түшелдерелек, һаҡал тип инде беҙ аны беҙгә ҡалдырасаҡтар. Һәм иң һуңғыһы ҙур Рәсәй тине тип әйтәйек, һумы 23 һумлыҡ һумды беҙ ошо түшелдерлеккә йәбештереп, тегеп, аны милли музейға тапшырасаҡбыҙ. Шуға күрә ундай саралар беҙҙең күп буласаҡ. Ҙур рәхмәт, был иртәлә килеп беҙҙең менән әңгәмәләшкәнегеҙ өсөн.